Surat apa yang diterima Nabi Muhammad pada wahyu pertama? Surat apa? Surat apa yang diterima dirungokno pertanyaane koncone engko pean bek iki mlebu nang sekolahan, ya bek di sekolahan ono pertanyaan, pean kok iso jawab. Ngono lho. Jadi jangan meremehkan pertanyaan orang lain. Miko takon, surat apa yang diterima Nabi Muhammad pada waktu pertama di Gua Hira? Surat apa? Al-Alaq. Surat Al-Alaq. Alaq itu apa? Alaq itu segumpal daging. Ada yang mengatakan segumpal darah. Surat Al-Alaq. Unine ya apa? A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ana sing ngarani surat Iqra. Ajane ya sing bener surat Al-Alaq. Karena diawali dengan ayat pertama Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq. Hanya 5 ayat ya. Waktu itu yang turun dibawa oleh malaikat Jibril, diberikan kepada Nabi Muhammad itu hanya 5 ayat. Iqra ayat 1, Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq. Ayat 2, alladzi khalaqal insana kok tutuk kono. Iqra bismi rabbikal ladzi khalaqal insana min 'alaq. Iqra wa rabbukal akram alladzi 'allama bil qalam allamal insana ma lam ya'lam. Hanya 5 ayat. Pedot mari suwe kait nyambung maneh. Ditutupno surat apa mang jenenge? Al-Alaq itu 11 ayat. Hanya 5 ayat turun pertama, yang 6 ayat itu yang lebih panjang, malah suwe gak teko-teko. Nabi Muhammad sampai bingung, sampai sumpek. Mosok Quran iki tekoni mek pisan tok. Ngono Nabi Muhammad. Bingung. Jadi pertanyaan adalah surat apa yang pertama diturunkan kepada Nabi Muhammad di Gua Hira, yaitu surat Al-Alaq 5 ayat saja. Nah ya. Terus nanti berapa tahun lagi baru ono surat. Karena setelah itu yang dekat dengan itu ada surat apa ini? Al-Muzammil. Jadi setelah surat Al-Alaq 5 ayat itu baru Al-Muzammil. Nabi siapa yang menampar malaikat Israel sampai bola mati? Nabi siapa yang menampar malaikat Israel sampai bola matanya keluar? Lucu ya sing terkenal nabi temperamen itu sapa? Nabi sing murah-muringan, sing keras watake sapa? Nabi Musa. Dan kuat Nabi Musa itu. Ngecap sampai saiki sih ono tangane. Ono di Palestina ono. Ini seperti itu. Aku kok ditempeling pisan mati. Enggak perlu dijotosi, peling mati langsung. Itu memang sudah diberikan kelebihan kekuatan. Makanya nanti orang-orang di akhirat itu dibuat kekuatannya seperti Nabi Musa, ketinggiannya, kebesarannya seperti Nabi Adam. Nabi Adam itu berapa tingginya? 40 meter. 40 meter atau 80 dhiro.
Jirok tangan setengah meter. Berarti kalau 80 jadi 40 meter. Meter. Tinggi ini sakmono. Gua digede. Terus kuat-kuat kayak Nabi Musa. Malaikat Israel tempeling. Itu. Terus. Ayo. Zainab itu apa? Zainab. Loh, Zainab itu nama istri Nabi, ada itu nama orang. Putrinya Nabi Muhammad ada yang namanya Zainab. Istrinya Nabi Muhammad juga ada yang bernama Zainab. Jadi itu nama. Terus nama sahabat ada yang namanya Zainab. Ya itu nama orang. Bukan berarti apa-apa, enggak. Ayo. Apa itu mati syahid? Mati syahid. Mati syahid. Syahid itu ada syahid dunia, ada syahid akhirat. Ya, syahid itu apa? Syahid itu saksi. Dari kata syuhada, saksi, syahid. Mati syahid itu artinya mati yang disaksikan. Saksikan oleh siapa? Oleh Allah dan malaikat beserta orang-orang yang beriman. Jadi mati syahid itu nanti di akhirat akan menyaksikan dan disaksikan. Menyaksikan keagungan Allah, menyaksikan keesaan Allah. Orang yang mati syahid itu kenapa kok dia mati syahid? Membela agama Allah, berperang melawan orang-orang kafir. Kenapa mereka berani mati? Karena menyaksikan bahwa janji Allah itu benar. Janji Allah benar. Makanya mereka berani mati. Aku lek mati mlebu surga. Budal perang. Nah gitu. Malah ada seorang sahabat perempuan namanya Suaibah. Itu punya anak 3. Punya anak 3. Pertama Suaibah itu suaminya budal perang. Dikandani, Bu Suaibah, bojomu sedo. Munine apa? Alhamdulillah. Pancet ae iki. Andane aja. Alhamdulillah. Loh, bojone mati mana? Muni alhamdulillah. Kenapa? Karena suaminya bercita-cita ingin masuk surga. Dan sekarang tercapai masuk surga. Orang mati syahid itu tidak dihisab. Langsung celing tutuk swarga wis. Gatik dihisab, gatik ditanya apa ini, apa itu, wis gatik, langsung celing masuk surga. Itu enaknya mati syahid. Makanya orang yang mati syahid, kenapa mereka disebut syahid? Karena dia menyaksikan kebenaran Allah. Itu. Allah nek janji pasti benar. Yakin, budal perang, deng kalah mati. Budal nang swarga. Mati orang donya tapi budal nang swarga. Setelah suaminya mati, Suaibah muni alhamdulillah. Mari ngono anake sing gedhe usul, "Bu, kula tak budal nyusul bapak. Ngenteni bapak. Budal oleh." Ngono. Budal nyengklak kuda, nggawa pedang, budal nang medan perang. Belani agamane Allah. Perang, teng kena tombak, jelas tembus. Mati. Ana sing ngomong, "Bu, anak sampean sing pertama mati. Mati syahid." Alhamdulillah. Lu mati mari bojone terus anake mati. Alhamdulillah. Dilungkas adikne Umair. Muni, "Bu, kula tak nyusul Mas. Genteni bapak." Oke le, budal. Sakeluarga. Mari ngono teng kena panah jelas kene ne. Ning gulune tembus kene. Mati. Dikandano maneh, "Bu,
anak sampean sing nomor 2 mati syahid. Alhamdulillah, mari ngono tola-tole. Suwe tola-tole. Sopo iki? Moro ana anake sing cilik dhewe. Sing cilik dhewe sekitar umur 11 tahun. Gak tega, kate ngongkon anake sing umur 11 tahun koyo sampean mami ya. 11 tapi gede, awak iku gede. Budal. Nggawa pedang, numpak jaran, budal. Dilungkas ana kabar maneh. Bu, anak sampean entek wis. Bojo anak 3 entek. Apa terus meneng Suaibah? Tidak. Saiki aku sing budal. Budal. Suwe-suwe kena pedang tugel tangane. Sing tengen tugel tangane. Suaibah. Nggawa iku, nggawa ngerangkul apa jenenge iku? Gendera Islam. Tuh. Kok Gak ada hubungannya. Terus kan kena pedot. Ganti tangan kiwa. Mari pedot pisan. Dibacok pisan pedot. Ngono iki kudu dirangkul. Saking gak gelem. Saking kepingin mlebu swarga. Mari sesuai dibaca ambek wong gunung tugel. Gelundung sirai. Rasulullah nangis. Lho iku jenenge mati syahid temenan. Kenapa syahid? Karena menyaksikan bahwa janji Allah itu benar. Dia berani mati. Gitu. Nah, bohong hukumnya apa? Ada 2. Hukumnya bohong ini pertanyaan bagus. Ya, ada 2. Yang satu diharamkan, kebanyakan bohong itu diharamkan. Diharamkan artinya dilarang. Yang kedua diperbolehkan. Nah, yang diharamkan itu yang bagaimana? Kayak misalnya Niku apa iki ana koncoe gak duwe-duwe. Wis mangko gak ketok jajan. Mari ngono Miko padahal nyekel duit 10.000, sangune 10.000. Terus koncone lho gak nyekel duit belas. Pas mungkin wong tuane gak nyangoni gak ada duit mek wong tuane. Miko menengahi, malah Miko ngado. Nah, itu Miko membohongi temannya yang gak punya uang. Itu membohongi. Padahal gak ngomong apa-apa ya. Itu sudah termasuk membohong. Terus bohong yang ngene maneh. Umpama ana bapake duwe utang terus ana sing nagih. Mari ngono bapake ngomong, "Lih, engko lek ana Pak Mujib rene, waran gak ana ya." Mari ngono tapi anake jujur. Bapak ila wis bohong ya? Nggih. Anake jujur. Apa teko temenan nang jare bapak. Jare bapak, lek Pak Mujib teng mriki waran gak ono. Jujur. Ya, nah itu ya. Nanti goro sing model ngono iku gak oleh. Umpama Nasril apa iki nggoroi niku. Kon digoleki kok. Padahal gak digoleki. Ya dipacokno, Biko dipacokno ambek arek wedok umpama ya. Kok digoleki kok. Wah, padahal gak. Mau mari ngono Biko GR. Wah. Iki jenenge goro. Itu goro sing dilarang. Nah, sekarang goro sing oleh. Oh, no, goro sing oleh. Miko ambek Nasril gegeran. Ya. Miko ambek Nasril gegeran wis gak nyopo, wis seminggu iki gak nyopo. Mari ngono. Anggaro.
Ana apa sih arek loro iki? Takoni. Nasri takoni, apa kono niku kok delokane saiki wis ado ngono. Ngomong anak ngene. Mari ngono terus ganti. Anggae nang Miko. Ko, apa kon kok ambek nasi maling ngene. Jare Miko, ngene. Nah, terus ya. Miko Angga terus ngene, punya inisiatif. Punya pemikiran. Ya apa caranya arek loro itu cek rukunane. Akhirnya gaya akal-akalan nangga. Ko, sakjane ko ya. Awakmu iku digoleki Nasri. Wingi ku dinteni, kirim salam nang aku. Padahal enggak. Ya, padahal Nasri gak kirim salam nang Miko. Nah, demi mempersatukan dua orang yang bertikai, ini boleh berbohong. Ngerti? Sing gak oleh itu memisahkan orang yang bersatu. Tapi menyatukan orang yang bertikai, orang yang berpisah, itu boleh dengan berbohong. Padahal Nasri gak muni. Diwalik terusan. Ini ku bilang. Iki mang yo, Miko iku kirim salam tuh. Oh, Ying, ngene ya. Ying, kirim salam, Ying. Nah, itu boleh, ya. Terus berbohong untuk melindungi orang, melindungi nyawa orang. Ono wong mlayu diuber wong kate dibacok. Ngomoi. Pengen ngadeg ana kono. Terus wonge mang pengen singitno. Wis nek kene ae. Sing nguber teko. Mari ngono sing nguber teko takon. Kene ketok iku mang nang kene. Aku sak jeki ana kene. Enggak gak ketok. Padahal Nasri wis pindah nggon titik. Ya. Ini terjadi pada zaman Rasulullah sendiri. Rasulullah tadinya duduk, terus ana wong diuber-uber kate dibaca tegang, terus dilindungi ambek Rasulullah, disingitno ambek Rasulullah. Kemudian Rasulullah mangklak duduk, mari ngono Rasulullah ngadeg. Lah sing goleki yang menggo pedang moro. Takon nang Rasulullah. Sakjeke aku ngadeg, gak ono wong liwat ini. Anjen gak ono. Tapi ngadege cuma baru berapa detik. Sian. Lah wong iki wis disingitno sing kate diuber kate dibatiman. Lho, itu bohong yang boleh. Mangane lek abang jawab aja kate lirak-lirik, aja kate mikir-mikir liya, pengen cek ngerti masalahnya. Ini hukum masalahnya. Abang ngarani pertanyaan bagus karena ini berkenaan dengan hukum agar kamu tahu mana yang boleh dan mana yang tidak boleh. Jadi enggak semuanya tidak boleh. Bohong itu jelek, tapi ada yang boleh. Yaitu tadi apa? Mempersatukan dua orang yang bertikai, kemudian melindungi nyawa orang dan demi kerukunan rumah tangga. Tiga. Demi guru misale ya. Sing lanang iku mang ditukokno klambi ambek sing wedok riyo. Nah, ditumbasno nang pasar. Dari sing wedok ya, tak tumbasno iki ya, aku oleh kaos. Iki koyoke apik. Padahal sing lanang gak seneng ambek warnai. Nah, gak seneng nyolok. Kulite ireng, warnai nyolok, kan gak pantes ya. Lek kulite putih warna nyolok sih pantes ae. Tapi sing demi supaya bojone iki mang gak gelo, akhirnya waduh pinter Dik sampeyan nek milihno. Dicoba, lho pantes nang aku padahal gak seneng. Nah, itu bohong yang boleh. Ya. Jadi lagi-lagi lek abang bilang bukan karena abang kepengin dirungokno utawa ya apa, enggak. Tapi pengen iku ben ngerti. Ini lho hukum agama. Gitu loh ya. Yang boleh bagaimana, yang tidak boleh bagaimana. Kita tutup dengan doa. Allahumma arhamna bil Qur'an wa
waj'alhu lana imama wa nuran wa huda wa rahmah. Allahumma dzakkirna minhu ma nasina wa alimna minhu ma jahilna warzuqna tilawatahu ana al-laili wa adrafan nahar waj'alhu lana hujjatan ya rabbal alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Allahumma sholli